siya guys, naglalaro siya. Ang kulit-kulit talaga. Sobrang kulit ng pusang Meow Meow. Yan si Meow Meow. Pinakamakulit na Meow Meow. Na pinakamalikot. Hindi mo maintindihan kung anong pinaggagawa. Alam mo, nakakain ng bulating Meow Meow. Yan siya guys. Si Meow Meow na malikot. Malikot pa sa kambing. Yan. Yan. Meow Meow. Yan si Meow Meow. Meow Meow. Meow Meow. Guys, ipaprank natin. Tumalon din siya guys. Kala niya. Bubulatin natin guys. Meow Meow. Ayan guys, ayan, patalunin natin guys ha. Okay guys, babay ang makulit.